Ndikulandireni ndi manja awiri lero Lachitatu pa 20 November 2024 pamene tabweranso ndi mawu pano pa tiyankhuleni Ambuye kuti Mulungu atithandize timvetse zolinga zake pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Tipemphere. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Mulungu wamphamvu zonse ndi wamuyaya, tilandireni fana anu pano pa tiyankhuleni Ambuye pamene tifuna tikuthokozeni chifukwa cha mphatso ya moyo imene mwatipatsa tsiku la lero, komanso chotipatsa mpatawo woti timve mawu anu. Mukutisimikizira tsiku la lero kuti wina aliyense munampasa mphatso zosiyanasiyana, munampasa zida zosiyanasiyana zoti atazigwiritsa ntchito mpingo wanu upite patsogolo. Tithandizeni kupindula ndi mphatso zimene munatipasazi, matalenta osiyanasiyana amene munatipasawa, kuna kuti mpingo wanu ukhale kupita patsogolo. Ndipo kumapeto kwa zonse tizapange ripoti kwa inu kuti zimene munatipasa zija zapindula motere ndipo mpingo wanu wafika potere. Mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Mawu oyamba akuchokera m'buku la Chivumbulutso mutu 4 ndime ya 1 mpaka 11. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mr. Justin Kachala kuchokera ku St. Ignatius Parish, Malai Police Headquarters, Area 30 mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu amthenga wabwino akuchokera mu mthenga wabwino wa Luka Woyera mutu 19 ndime ya 11 mpaka 28. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Stephen Likhutcha kuchokera ku St. Ignatius Parish, Malai Police Headquarters, Area 30 mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu a m'buku la Chivumbulutso. Ine Yohane nditayang'ana ndinaona pa khomo potsekuka kumwamba, ndipo ndidamva wina akulankhula nane ndi liwu lomwe ndidamva poyamba lija, limene linkamveka ngati kulira kwa lipenga. Anandiwuza kuti, bwera kumwamba kuno, ndidzakuonetsa zimene ziyenera kuchitika bwino lino. Nthawi yomweyo ndidagwidwa ndi Mzimu Woyera. Kumwambako ndinaona mpando wachifumu, wina atakhalapo pa mpandowo. Maonekedwe ake anali owala ngati miyala yoyera ndi yofiira yonyezimira. Pozungulira mpando wachifumuwo panali utawaleza, maonekedwe ake ngati mwala owala obiriwira. Pozungulira mpando wachifumu pomwepo panali mipando inanso 24 yachifumu, ndipo pa mipandopo padakhala akuluakulu 24 atavala zovala zoyera, ali ndi zisoti zachifumu zagolide pamutu. Mu mpando wachifumu munkatuluka mphezi, phokoso ndi mabingu. Patsogolo pake pa mpando omweyo pankayaka miyuni isanu ndi iwiri, ndiye kuti mizimu ya Mulungu isanu ndi iwiri. Patsogolo pake panalinso ngati nyanja ya galasi yonyezimira. Pakati nkati pozungulira mpando wachifumu uja
Panali zamoyo zinayi, zokhala ndi maso ponseponse, kutsogolo ndi kumbuyo komwe. Chamoyo choyamba chinkaoneka ngati mkango, chachiwiri ngati ng'ombe, chachitatu chinali ndi nkhope ya munthu, ndipo chachinayi chinkaoneka ngati chiwombankhanga chowuluka. Chamoyo chilichonse chinali ndi mapiko asanu ndi limodzi, ndipo zinali ndi maso ponseponse ndi m'kati momwe. Usana ndi usiku zimayimba mosalekeza kuti, Ngoyera, ngoyera, ngoyera Ambuye Mulungu mphambe, amene alipo, amene akudza. Zamoyozo zimapereka ulemerero, ulemu ndi mayamiko kwa uja okhala pa mpando wachifumuyo, amene ali ndi moyo wamuyaya. Pamene zikuchitika zimenezi, akuluakulu 24 aja ankadzigwetsa pamaso pa okhala pa mpando wachifumuyo ndi kumapembedza okhala ndi moyo wamuyayayo, ndipo amaponya pansi zisoti zawo zaufumu patsogolo pa mpando wachifumuwo ndi kunena kuti, Inu Ambuye athu ndi Mulungu wathu, ndinu oyenera kulandira ulemerero, ulemu ndi mphamvu, pakuti ndinu mudalenga zinthu zonse, mudafuna kuti zonsezo zikhalepo, ndipo zidalengedwa. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mthenga wabwino monga adalembera Luka woyera. Pa nthawi yomweyo anthu ankamva zimene Yesu ankalankhula. Tsono anawaphera fanizo popeza kuti anali pafupi ndi Yerusalemu, ndipo anthu ankaganiza kuti Mulungu akhazikitsa ufumu wake posachedwa. Adati, munthu wina wa fuko lomveka adapita ku dziko lakutali kukalandira ufumu, kuti pambuyo pake abwererenso kwawo. Adayitana 10 mwa antchito ake nawapasa ndalama za siliva 10 aliyense yake. Adawawuza kuti bachita nazoni malonda mpaka nditabwera. Koma anthu ake ankadana naye. Choncho mbuyo muno adatuma nthumwi kuti zipite ku dziko lomwelo nkukanena kuti ife sitikufuna konse kuti munthu ameneyi akhale mfumu yathu. Komabe iye adalandira ufumu uja. Tsono atabwerera kwawo, adayitanitsa antchito aja adawapasa ndalamawa kuti aziwe zimene adapindula. Woyamba adadza nati, Ambuye, ndalama yanu ija idapindula ndalama 10. Mbuye wake adamuwuza kuti udachita bwino, ndiwe mtumiki wabwino. Tsono popeza kuti udakhulupirika pa zochepa kwambiri, udzalandira midzi 10. Wachiwiri adadza nati, Ambuye, ndalama yanu ija idapindula ndalama 50. Iyenso mbuye wake adamuwuza kuti iwe udzalamulira midzi 5. Koma wina adadza nati, Ambuye, nayi ndalama yanu ija ndidayimanga pa kansalu, ndinkakuopani popeza kuti ndinu munthu wankhwidzi. Mumalonjezera zimene simudayikize, ndipo mumakolola zimene simudabzale. Mbuye wake uja adamuwuza kuti ndiwe wantchito oyipa, ndikutsutsa ndi mawu ako omwe. Kani unkadziwa kuti ndine munthu wankhwidzi amene ndimalonjerera zimene sindidayikize, ndipo ndimakolola zimene sindidabzale? Nanga bwanji osawika ku banki ndalama yangayo kuti ine pobwera ndilandire pamodzi ndi chiwongoladzanja chake? Atatero adawuza anthu amene anali pomwepo kuti mlandeni ndalamayi, muyipereke kwa amene ali ndi ndalama 10. Iwo adamuyankha kuti, Pepani Ambuye,
ameneyi alikali ndi ndalama makumi khumi, koma iye adati, ndikunenetsa kuti aliyense amene ali ndi kanthu adzamuonjezera zina, koma amene alibe ngakhale kamene ali nakoko adzamulandabe. Koma adani angawa ajankakana kuti ndikhale mfumu yawowa, bwanaoni kuno mwaphe ine ndikuona. Yesu atanena zimenezi adatsogolera ophunzira ake kupita ku Yerusalemu. Mthenga wa Ambuye. Lero lachitatu pa 20 Novemba Mulungu akuonetsa kuti amakonda wina aliyense, ndipo potilenga ifeyo Mulungu adatipasa mphaso zosiyanasiyana zotithandizira kuti moyo wathu tuyendetse moyenerera. Ndipo ngati Akhristu Mulungu atipasa mphaso zangati zimenezi osakhala zingothandiza ife tokhayi, komanso zithandize anthu ena mwina mbanja mwathu, abale athu ena osiyanasiyana ndi anthu amene timakumana nawo kandi kuntchito, kuma business osiyanasiyana, kuti nawonso athe kuzindikira za ubwino, chikondi komanso chifundo cha Ambuye Mulungu munjira zosiyanasiyana ndi kusintha kuti moyo wawo uja ukhale womkomera Mulungu. Chimene Mulungu akufuna ndi chakuti titagwiritsa ntchito mphaso zimene Mulungu atipasa ndikutipindulira ifeyo komanso kupindulira anthu ena. Tonsefe muchatamvera mawu athu oyambirira tizakhale pamaso pa Ambuye Mulungu tikuyimba nyimbo za ulemerero, nyimbo za osana-osana, nyimbo zotamanda Mulungu. Muchatamvera mawu athu oyambirira kuti iwo amene moyo wawo unali womusangalatsa Mulungu, kumapeto kwa zonse ankamuyimbira Mulungu, ankasangalala Mulungu, ndipo ankamuona Mulungu maso ndi maso. Ifeyonso titagwiritsa ntchito matalenti osiyanasiyana, mphaso zimene Mulungu atipasa, ndiye kuti kumapeto kwa zonse tizakhala ifeyo tili pamaso pa Ambuye Mulungu tikumuyimbira Mulungu pamodzi ndi anjelo ndi oyera onse ndi alikanjelo onse akumwamba. Kodi inu simmasilira kupanga zangati zimenezi? Mphaso zimene Mulungu anakupasani mukuzigwiritsa ntchito motani? God has given us different talents. God has given each one of us mphaso zosiyanasiyana kuti zipindulire mpingo wake, zipindulire mbumba yake, zipindulire anthu osiyanasiyana amene timakumana nawo pamoyo wathu pa tsiku ndi tsiku. Ena mwa ife tili ndi mphaso yophunzitsa. Chimene Mulungu anaperekera mphaso yophunzitsa mwa ukadaulo unena kuti kuyima kutsogolo ndi kuwaphunzitsa anthu ndikumva ndichonena kuti afuna kuti kuzera mu mphaso imene Mulungu anatipasa ichi anthu ambiri amvetse bwinobwino za Mulungu ndi kumatsatira Ambuye Yesu ndi kumakonda Mulungu. Ena anapasa mphaso ya ulangizi kuti kuzera mu ulangizi umene angathe kupereka kwa anthu osiyanasiyana anthu ena atembenuke ndi kumachita zinthu zoyenerera. Ena anapasa mphaso yocheza bwino ndi anthu, ena anapasa mphaso yosakwiya, ena anapasa mphaso yotumikira mwatoto moyo kuna kuti afuna mutumikire Mulungu nthawi ina iliyonse. Anthu ena amafuna kukhumudwitsa anthu angati amenewa, akakhumudwitsidwa munjira zosiyanasiyana pamapezeka anthu ena azilala. Munthu uja amene amayimba bwinobwino sakuyimbanso, munthu uja amene amawerenga uja sakuwerenganso, munthu amene uja amatumikira ngati wachipembedzo sakutumikiranso, munthu amene amazipereka munjira zosiyanasiyana kuna kuti zinthu zakumpingo ziyenda bwinobwino ngati mtsogoleri sakupanganso zanga zimenezi chifukwa kukhumudwitsidwa ndi china chake. Mulungu akutikumbutsa tsiku la lero kunena kuti regardless of whatever situation we are facing in this life, ife mphaso zimene anatipasazo ndi Mulungu, zikuchokera kwa Ambuye Mulungu, tizigwiritse ntchito kunena kuti anthu osiyanasiyana athe kulandira zaulere za Ambuye Mulungu kudzera mwa ife. Satana ali pa ntchito. Ntchito imene Satana ali nayo ndi yakuti amafuna kufowoketsa anthu amene akulimbikira pa zinthu za Mulungu, kuti akafowoketsa anthu aja abwerere mbuyo, akabwerera mbuyo asapitirizenso zimene amazichita zija, kuti anthu ena osiyanasiyana asaphunzire kanthu kuchokera kwa iwo aja. Zimene Satana amachita ndi zakuti amati akaona kunena kuti kuzera mwa uyu anthu ambiri akuphunzira zinthu zambiri zabwino, ndipo anthu ambiri akupulumutsidwa ifo moyo wawo kusinthika. Satana amapanga target anthu angati amenachi. The devil targets such people who are fully committed and also devoted to the things of God, kuti akaononga ubale wawo wabwino umene ulipo pakati pa iwo aja ndi Mulungu wawo, iye uja azilamulira moyo wawo akafoketsa anthu amene amaphunzira zinthu zabwino kuchokera kwa iye uja asaphunzirenso zinthu zabwino. Azina taonani aja amawerenga bwino aja zimene achita, aja amatiphunzitsa aja zimene achita, aja amapanga zakuti zija kumpingo zimene achita, kuti anthu amene ayina kuphunzira zabwino aja asaphunzirenso zabwino. Ni ntchito za Satana. Koma ife tikumbukire, we need to bow down to Jesus, we need to bow down to God all the time, chifukwa iyeyo ndi amene watipasa mphaso zangati zimenezi, kuti kuzera mu mphaso zangati zimenezizi anthu ambiri athe kupulumutsidwa.
anthu ambiri athe kulandira zaulere zochokera kwa Ambuye Mulungu. Ndi chifukwa chake Mulungu azatifunsa kuna ndinakupasa mphaso yanga chimeneyi yapindula motani pa dziko lapansi. Tili ndi azibale athu osiyanasiyana amene amasowa chilimbikiso pa moyo wawo wauzimu kuchokera kwa ife. Ndi angati amene tathandizira kuti amudziwe Mulungu. M'banja mwathu tili ndi ana osiyanasiyana, tili ndi anthu osiyanasiyana. N'chifukwa chani mayi yekha akulimbikira kwambiri za mpingo, bambo sakulimbikira koma ife tikungokhala? N'chifukwa chani bambo akulimbikira kwambiri za mpingo, mayi sakulimbikira koma ife tikungokhala? N'chifukwa chani makolo akulimbikira kwambiri za mpingo, ana sakulimbikira, ifeyo tikungokhala? Nanga n'chifukwa chani ife ana tikulimbikira kwambiri za mpingo, makolo sakulimbikira, ife tikungokhala? Udindo wathu umene Mulungu anatipasa mu mphaso imene anatipasayi ndiona kuti tithandize anthu amene ali very close to us poyambirira, kuna kuti they should also be committed to the things of God. Chifukwa Mulungu azatifunsa kuti munachita chani kwa makolo wanu, kwa bambo wanu, munachita chani kwa mkazi wanu, kwa mamuna wanu, munachita chani kwa ana anu kapena kwa makolo anu, munjira zosiyanasiyana. What did you do, Father Steve, kwa anthu anu amene mmatumikira? Mudaona kuti akufoka munjira zosiyanasiyana. Inuyo agulupa munapanga zotani? Mudaona kuti akhristu akuti akufoka. Inuyo ngati chairperson wa kumphakati, kapena chairperson wa gulu la bambo, kapena chairperson wa gulu la mayi, munachita chani? Mudaona kuti gulu lanu anthu ena osiyanasiyana akufoka. Kaya inu owerenga maudindo mwanu, mudaona kuti anthu ena akufoka, munachita zinthu zotani? Kuna kuti anthu aja adzukenso ndikukhala olimbikira pamaso pa Ambuye Mulungu. Izi ndi mphaso zimene Mulungu anatipasa. Zotithandizira kumenya kuti osakhala ine ndekha, komanso anthu osiyanasiyana zimene mu mphaso zimene Mulungu anatipasazo athe kupulumutsidwa mu njira zosiyanasiyana. God is waiting for us to give our account mu mphaso zimene anatipasa. Monga momwe tamvera mu uthenga wabwino muja, kuna kuti uyu anabwereranso ndikukafunsa kodi inu ndinakupasani ndalama izi zapindula motani? Wina 100%, wina 50%, wina just zero. Ife tisakhale a just zero. Ife tikhalebe a 50%, ife tikhalebe a 100%, even more than 100%. Kuna kuti mphaso imene munandipasa ija ndapindulira izi. Ana angawa onsewa ndi akhristu, ndipo ana angawa abangisa ukwati wa chikhristu, ndipo zizukulu zawo ndikuzilera ndikuziphunzitsa motere. Abale anga ndathanzira motere, anthu angu ntchito ndathanzira motere, atemedukira motere. Zimenezi zimene tikuyena kuzanira pamaso pa Ambuye Mulungu anatifunsa kuti mphaso imene ndakupasa ija unayigwiritsa ntchito motani. Chifukwa chake tinamvanso dzulo lija kunena kuti tisakhale anthu akufa tili ndi moyo, tisakhale anthu akhungu pamene tikuona, tisakhale anthu osamva pamene tili ndi makutu. Zonsezi tizigwiritse ntchito kunena kuti pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku titachita zonse bwinobwino zonkomera Mulungu. Muchatamvera mawu athu oyambirira, tizakhale pamaso pa Ambuye Mulungu tikumuona maso ndi maso, tikusangalala, tikuyimba nyimbo monga anjelo ndi oyera onse akumwamba. Tipemphere. Mulungu wamphamvu zonse ndi wamuyaya, landirani kuthokoza kwa ife ana anu chifukwa cha zabwino zosiyanasiyana zimene matichitira, makamakaso mawawa amene tawamva tsiku la lero. Mutithandize kugwiritsa ntchito moyenera mphaso zimene munatipasa, kuti kumapeto kwa zonse ife tizakhale tili onyadira pamaso panu, kuti zonse tazichita moyenerera. Mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera.